Halo teman-teman, kembali lagi di channel YouTube saya. Memelihara ayam tidaklah sulit bagi yang tahu cara merawatnya. Namun tidaklah mudah, apalagi pada saat musim hujan dan khususnya pada saat musim penyakit. Penyakit ayam bermacam-macam. Salah satunya seperti penyakit ayam ngorok. Penyebab ayam ngorok adalah karena adanya infeksi bakteri pada sistem pernafasan ayam. Ngorok pada ayam dapat menyebabkan ketahanan ayam menjadi menurun. Ia akan menjadi mudah lelah karena sulit bernafas akibat adanya lendir yang terdapat dalam kerongkongannya, sehingga menghalangi keluar masuknya udara. Ngorok pada ayam harus segera diatasi melalui pengobatan khusus, sehingga kita dapat mencegah terjadinya masalah kesehatan pada ayam. Pengobatan bisa dilakukan secara alami menggunakan bahan tradisional, atau juga dapat menggunakan obat dari apotik. Di sini saya akan membahas tentang pengobatan ayam ngorok menggunakan bahan tradisional. Kebanyakan dari kita mengatasi masalah ayam ngorok sering menggunakan resep obat ayam. Akan tetapi masih banyak orang yang masih belum mengetahui jenis apa saja yang dapat digunakan untuk mengobati ayam ngorok. Setelah mengetahui hal tersebut, saya merangkumkan berbagai resep obat ayam. Khusus kali ini kita akan menggunakan obat tradisional yang ampuh untuk menyembuhkannya. Yang pertama, daun sirih. Salah satu obat ayam ngorok yang paling manjur dan mudah ditemukan adalah daun sirih. Resep obat ini dibuat dengan cara merebus 5 helai daun sirih dalam 1 gelas air bersih. Kemudian air rebusan tersebut disaring, lalu campurkan air rebusan dengan 1 buah jeruk nipis yang diperas ke dalamnya. Lalu racikan ini diminumkan pada ayam yang mengalami penyakit ngorok dalam keadaan hangat. Minumkan 2 kali sehari setiap pagi dan sore. Dan daun sirih merah lebih baik dalam menyembuhkan ayam ngorok. Yang kedua, bawang putih. Bawang putih juga menjadi salah satu obat ayam ngorok yang paling manjur. Cara membuatnya adalah dengan memarut bawang putih, lalu ambil sarinya, kemudian langsung diminumkan pada ayam yang terjangkit ngorok. Selain sebagai obat ngorok, sari bawang putih juga dipercaya berguna sebagai obat cacing dan obat untuk meningkatkan nafsu makan pada ayam. Yang ketiga, getehan.
Tanaman getehan adalah sejenis tanaman perdu yang tumbuh di sekitar semak belukar. Buahnya merah dan berdaun lebar seperti pada gambar di video ini. Obat tradisional ini sangat ampuh dan manjur. Ketika ayam diberikan obat ini di sore hari, besok pagi ayam sudah sembuh dari penyakit ngorok. Selain itu, tanaman ini sangat sulit ditemukan, khususnya di pasaran, sehingga kita tidak bisa bergantung pada obat ini sepenuhnya. Bagian yang digunakan pada tanaman ini adalah buah yang sudah matang. Buah yang matang akan berwarna kemerahan. Setelah mendapatkan buah ini, tumbuk dan kemudian ambil sarinya dan langsung diminumkan pada ayam yang terserang penyakit. Pemberian obat ini bisa diberikan 1 kali dalam sehari. Demikian resep tradisional yang saya bagikan pada video kali ini. Teman-teman bisa menerapkan dari salah satu trik dan ramuan yang sudah saya share di atas. Teman-teman bisa memberikan obat tersebut kepada ayam kesayangan Anda yang sedang terjangkit penyakit ngorok. Cukup sekian video kali ini dan sampai jumpa di video selanjutnya.